Antes disso, eu vou pedir a todos para abrir a Bíblia no livro de São Mateus, capítulo 9. Und ich bitte euch, eure Bibeln aufzuschlagen im Buch von Matthäus, Kapitel 9. Versículo número 9 também. Matthäus, Kapitel 9 und Vers O tema que eu quero falar com os irmãos, ou para nós, 9. Das Thema, über das ich spreche, o Senhor Jesus no meio dos publicanos e pecadores. O Senhor Jesus no meio dos publicanos e pecadores. Em alemão não sei como é que se chama publicanos. Und das Wort, was ich überreden möchte, geht um Jesus, wie er inmitten der Zöllner und der Sünder war. Ok. Já temos todos? Quem não está cansado, diga amém. Wer E nicht, quem não está cansado pode ficar de pé. wer nicht müde ist, der sagt Amen. Und wer Amen gesagt hat, kann bitte aufstehen. Porque Deus quer te dar um abraço lindo. Und Gott möchte dir heute eine Umarmung geben. Amém. Amém. Diz assim a palavra do Senhor, meus amados. Saindo Jesus, viu um homem chamado Mateus. Estou aqui. Sentado na coletoria e disse-lhe: siga-me. Mateus levantou-se e seguiu. Estando Jesus em casa, foram comer com ele e seus discípulos. Muitos publicanos e pecadores, vendo isso, muitos publicanos e pecadores. Vendo isso, os fariseus perguntaram a seus discípulos: por que o mestre de vocês come com publicanos e pecadores? Ouvindo isso, Jesus disse: não são os que têm saúde que precisam de médico, mas os doentes. Vão aprender o que significa isto: desejo misericórdia, não sacrifícios. Pois eu não vim chamar justos, mas pecadores. Amém. Als Jesus weiterging, sah er einen Mann am Zoll sitzen. Er hieß Matthäus. Jesus forderte ihn auf: komm, folge mir nach. Sofort stand Matthäus auf und ging mit ihm mit. Später war Jesus mit seinen Jüngern bei Matthäus zu Gast. Matthäus hatte auch viele Zolleinnehmer und andere Leute mit schlechtem Ruf zum Essen eingeladen. Als die Pharisäer das sahen, fragten sie seine Jünger: Weshalb gibt sich euer Lehrer mit solchen Sündern und Betrügern ab? Jesus hörte das und antwortete: Die Gesunden brauchen keinen Arzt, sondern die Kranken. Begreift doch endlich, was Gott meint, wenn er sagt: Wenn jemand barmherzig ist, so ist mir das lieber als irgendwelche Opfer und Gaben. Ich bin gekommen, um Sünder in die Gemeinschaft mit Gott zu rufen und nicht solche, die sich sowieso für gut genug halten. Amém. Oremos ao Senhor, amém. Lasst uns beten. Pai, nós te agradecemos pelo teu grande amor. Herr, wir danken dir für deine große Liebe. Porque o teu amor não faz acepção de pessoas, aleluia. Denn deine Liebe sucht nicht bestimmte Personen. O teu amor alcança todos, Deine Liebe aleluia. ist für alle da. Obrigado por esta tua missão maravilhosa, Danke für diese Mission, Vater. em ter renunciado à tua glória e se fazer homem para nos salvar. Dass du deine Herrlichkeit weggelegt hast und Mensch geworden bist, um uns zu retten. Obrigado pelos seus ensinamentos, aleluia. Herr, danke für das, was wir lernen dürfen. Por isso nós te louvamos e bendizemos o teu nome. Und deswegen loben wir dich und wir erheben deinen Namen. Amém. Amen. Amém. Os irmãos podem sentar. Ihr dürft euch setzen. Queridos, vocês conhecem bem essa palavra? Ihr Lieben, ihr kennt alle dieses Wort. Mas, claro que o Senhor fala-nos de diversas maneiras. Aber ihr wisst, dass Gott immer wieder durch andere Art und Weisen zu uns E spricht. eu não sei porque que também essa palavra veio à nossa mente, Ich weiß nicht, warum er mir dieses Wort gegeben hat. mas o Senhor sabe. Aber Gott weiß es. Porque Ele quer sempre nos ensinar ou preparar. Denn er möchte uns immer etwas lehren oder uns vorbereiten. Eu pessoalmente gosto muito dessa passagem da Bíblia. Ich persönlich mag diese Bibelstelle sehr. E a forma maravilhosa e generosa que Jesus sempre se apresentou. Und diese warmherzige und liebevolle Art und Weise, wie Jesus sich wiedergibt. Aí foi dos casos extraordinários da posição de Jesus. Und das war eine sehr heftige Positionierung von Jesus. Disse que Jesus estava saindo e viu este homem chamado Mateus.
Und hier spricht es, dass Jesus gelaufen ist und er hat Matthäus Outras gesehen. traduções falam de Levi. Oder andere Übersetzungen sprechen von Levi. E logo que viu este homem, ele disse: Mateus, siga-me. Und als er diesen Mann entdeckt hatte, sagte er, komm mit mir. E Mateus não hesitou, começou a seguir Jesus. Und er hat nicht drüber nachgedacht und er ist mit Jesus mitgegangen. Segundo a Bíblia, esse Mateus era comprador dos impostos. Und wie die Bibel sagt, war Matthäus ein Zöllner. E diz que Jesus então foi para a casa de Mateus, Und die Bibel sagt, Jesus ist zu Matthäus nach Hause gegangen, junto aos seus discípulos. zusammen mit seinen Jüngern. E logo sentaram-se à mesa, Und sie haben sich an einen Tisch gesetzt. tanto Jesus e o seu discípulo, o próprio Mateus. Also Jesus, seine Jünger und Matthäus. E segundo aqui, os publicanos e pecadores estavam também naquele redor da mesa. Und es waren auch noch andere Zolleinnehmer und also sündighafte Menschen. O que é que nós encontramos, irmãos? Was entdecken wir hier? Jesus não hesitou se misturar com Mateus e os publicanos e pecadores. Jesus war sich nicht zu schade, sich mit diesen Menschen zu vermischen, also dort zu sein. Mas na mesma sociedade Aber in der gleichen Gesellschaft, existia aquele que se considerava superior aos outros. da saßen auch Menschen, die sich selber als was Besseres gehalten Na haben. mesma sociedade existia aquele que se considerava já mais piedosos que os outros. Und da saßen Leute, die gedacht haben, sie wären etwas Besseres oder höher als jemand anders. Consideravam-se talvez os melhores. Und sie haben sich vielleicht gedacht, ja, wir sind die Besten. E logo foi os primeiros que apareceram naquele cenário em que Jesus estava sentado com seus discípulos, pecadores e publicanos. Und sie waren die Ersten, die sofort aufgestanden sind, als Jesus dort mit seinen Jüngern und diesen Sündern und Zöllnern dort. E eles não se conformaram ver aquilo, porque já sabiam as mensagens de Jesus. Und das hat sie gestört, dass er dort saß, denn sie kannten Jesus seine seine Worte. Por mais que eles não criam ou não acreditavam nas suas mensagens, Auch wenn sie nicht an sein Wort geglaubt haben, mas eles sabiam que há alguém que diz ser o Messias. aber sie wussten, es ist jemand, der von sich behauptet, der Messias zu É alguém sein. que diz que é filho de Deus. Es ist jemand, der sagt, er sei Sohn Gottes. Então, na sua perspectiva, Und dann, also in ihrer Perspektive, quem se acha nesse lugar wer sich in dieser Position befindet, não devia misturar-se com pecadores. der sollte nicht mit Sündern zusammen Não sein. devia misturar-se com publicanos. Der sollte nicht mit diesen Zöllnern zusammen sein. E quando viram que Jesus chama-se Messias, Und als sie gehört haben, dass Jesus sich Messias nennt, sentado com publicanos e pecadores, oder als sie das gesehen haben, dass er dort inmitten dieser Menschen eles se saß, convenceram que agora é que vamos, na verdade, atacá-lo. und da haben sie gesagt, no, jetzt werden wir ihn angreifen. Agora é que vamos desmascarar que ele não é nada aquilo que ele diz ser. Jetzt werden wir beweisen, dass er doch gar nichts davon ist, was er sagt, dass Porque er sagt. agora pegamos a fraqueza dele. Jetzt haben wir ihn in einer Schwachstelle Ele está erwischt. sentado com pecadores. Er sitzt da mit Sündern. É aquilo que nós não fizemos. Und das tun wir nicht. Nós nos separamos. Wir sind da Mas ele ganz está weit weg, misturado. aber er ist da mittendrin. E diz que eles foram logo ter com os discípulos. Und dann, Discípulos. Os fariseus foram ter com os discípulos. und die, Ou falaram para os discípulos. und die Pharisäer sind dann zu seinen Jüngern gegangen. E diz, por que que o vosso mestre come e senta-se com pecadores e publicanos? Und sie haben seine Jünger gefragt, warum gibt euch euer Lehrer mit solchen Sündern und Betrügern? E Jesus ouviu esta pergunta aos seus discípulos. Und Jesus hat das gehört. E Jesus não esperou que os discípulos respondessem por ele. Und Jesus hat nicht gewartet, dass seine Jünger für ihn antworten. No versículo 12 diz, ouvindo isso, Jesus disse, não são os que têm saúde que precisam de médico. Aber in Vers 12 heißt es, Jesus hörte das und antwortete, die Gesunden brauchen keinen Arzt, sondern Eles die Kranken. vieram para acusar. Sie sind gekommen, um ihn zu beschuldigen. E Jesus dá uma resposta precisa para eles. Und Jesus hat ihnen eine direkte Antwort. Não são os que têm saúde que precisam de médico, Nicht die Gesunden brauchen den Arzt, mas sim os doentes. sondern die Kranken. Aleluia! Não são aqueles que estão de saúde que procuram os médicos, mas aqueles que são doentes. Es sind nicht die, die gesund sind, die den Arzt aufsuchen, sondern die, die krank sind. Irmãos, aqui eu foco para a nossa
mensagem de hoje. Und hier, also den Schlüssel unserer Message von heute. Jesus, ele declara que ele veio para os doentes. Sagt Jesus aus, dass er für die Kranken gekommen ist. Nós não devemos perceber esses doentes literalmente, Wir dürfen dieses Kranke nicht wortwörtlich nehmen. mas vamos entender isso no campo espiritual. Aber lasst uns das mal in einem geistlichen Feld oder geistliche Sichtweise betrachten. E essa doença que Jesus estava se referindo Und diese Krankheit, die Jesus anspricht, não é doença de patologia que nós conhecemos hoje, es ist keine menschliche Krankheit oder körperliche Krankheit, que wie wir sie talvez kennen. doença de lepra, Wie Lepra doença de diabetes, oder Diabetes oder, sowas. a tensão arterial, Oder Arterienverstopfung, a febre amarela, Gelbsucht, tuberculose Tuberkulose e, claro, doença do século. oder natürlich auch die Krankheit des Jahrhunderts. Nada disso. Keine von diesen Krankheiten. Jesus estava a falar da doença da alma, Jesus hat von der Krankheit unserer Seele gesprochen. da doença espiritual. Die geistliche Krankheit. Irmãos, se nós ficamos parados e refletimos, Und wenn wir mal stehen bleiben und alle analysieren, é verdade que essa doença é visível num ser humano. dann können wir auch sehen, dass diese Krankheit auch sichtbar wird. E essa doença, Jesus falou bem que só Ele é quem pode curar. Und Jesus hat auch ganz klar gemacht, dass nur er diese Krankheit heilt. Irmão, vejam que por mais que haja tanto esforço neste mundo, Und auch wenn wir uns anstrengen in dieser Welt, e não negamos que não tenha havido vários esforços para que o homem possa primar pela paz. und wir können nicht weglassen, um zu sagen, ja, wir haben so und so viele Opfer gebracht, damit es Frieden gibt. Mas nós acompanhamos na história de toda a vida humana, Aber wir können sehen, dass in der menschlichen Geschichte nunca houve período de 10 anos que não se houve nenhum conflito neste universo. gab es keine Zeit, also keinen längeren Zeitraum wie 10 Jahre, wo es keinen Krieg oder keinen Streit auf dieser Erde gab. Às vezes, enquanto nós dissemos, a década 80 foi tranquila. Aber manchmal sagen wir, in den 80er Jahren, da war alles okay, war alles cool. Mas o Iraque, o Irão diz que não, porque foi a guerra deles. Aber Iran oder der Irak können sagen, nee, das war nicht so, denn bei uns gab es Krieg. Se dizem que a década de 90 foi lindo, Oder wenn wir sagen, die 90er Jahre waren wunderschön. talvez eu como angolano digo que não. Vielleicht sag ich als Angolaner, nein. A nossa guerra demorou 27 anos. 27, né, irmão? Unser Krieg ging 26 Jahre oder mehr. E o ano passado, se alguém diz que o ano foi tão tranquilo, Und manche Leute sagen vielleicht, letztes Jahr war alles so schön. o venezuelano e boliviano diz que não. Da sagen die Venezuelaner oder die Bolivianer. Porque há problema. E há problema em todo o tempo, irmãos. Und so geht es die ganze Zeit weiter. Irgendwo ist immer irgendein Problem. E agora começamos o ano de 2020. Und jetzt fangen wir an in dem Jahr 2020. O Médio Oriente está a tomar uma atenção muito forte. Da geht's im Mittelorient, Sim. im Nahen Osten. Uma atenção muito forte. Quase muita gente se pergunta: será que vai ser assim, a terceira guerra mundial? Da herrscht eine große Krise und die Leute denken schon, wird da vielleicht der dritte Weltkrieg raus. O que é que está causando tudo isso? Was führt zu diesen ganzen O Sachen? universo é tão grande, por que tantos conflitos? Das Universum, die Welt ist so groß. Warum gibt es so viele Streit? Por quê? Warum? Sabe, através desse texto nós compreendemos. Und in diesem Text können wir das verstehen. O ser humano é doente. Die Menschen sind krank. Ele precisa ser curado. Sie müssen geheilt werden. E quem é que cura? Und wer ist der heilt? É Das Jesus. ist Jesus. Aleluia. Por isso que Jesus diz que eu vim para aqueles que são doentes. Deswegen sagt Jesus, ich bin gekommen für die, die krank sind. E para que eles sejam sarados. Und damit sie geheilt werden. Qual a doença que Jesus quer curar, irmãos? Welche Krankheit möchte er heilen? Jesus quer curar uma doença do egoísmo. Jesus möchte die Krankheit des Egoismus heilen. Jesus quer curar a doença do ódio. Jesus möchte die Krankheit des Hasses heilen. Jesus quer curar a doença de pensar que tudo tem que ser para mim.
Jesus möchte die Krankheit heilen des Gedankens, alles ist für mich. E Jesus quer trazer aquele sentimento maravilhoso que é o amor. Und möchte dieses wunderbare Gefühl, was die Liebe ist, in unser Leben bringen. Veja que ele confrontou aqueles fariseus que se consideram donos da lei. Und wie hat diese Pharisäer angesprochen, die gedacht haben, sie sind die Chefs des Gesetzes? A resposta que Jesus dá para eles, Und die Antwort, die Jesus ihnen gibt, em outras palavras, in anderen Worten, ele podia dizer, olha, eu vim para esses que se consideram necessitados. da könnte man auch sagen, hat gesagt, ich bin für die gekommen, die das Bedürfnis verspüren. Porque vocês pensam, se o irmão verifica, ele diz, vão aprender o que significa isto. Desejo misericórdia e não sacrifício. Então ele logo diz para ele, vocês pensam que são melhor que os outros, porque pensam que são cumpridores da lei de Moisés. Ja, Vocês pensam que são melhor que os outros, que cumprem a lei de Moisés. ihr spricht so, ihr haltet euch für was Besseres, weil ihr das Gesetz von Moses befolgt. Porém, quando ele diz, vão aprender o que significa misericórdia. Aber ihr werdet lernen, was Gnade bedeutet. Jesus estava dizendo, vocês precisam da minha graça. Und Jesus wollte damit sagen, ihr braucht meine Gnade. Se vocês ficarem bem grudados na vossa lei, fazendo sacrifícios, Wenn ihr in eurem Gesetz verankert bleibt und eure Opfer bringt, esses sacrifícios não vão vos salvar. dann werden diese Opfer euch nicht erretten. Mas precisam de conhecer o que é que significa a misericórdia de Deus. Aber ihr müsst lernen zu wissen, was die Gnade Gottes bedeutet. Amém? Irmão, é isso que nós precisamos. Es ist das, was wir brauchen. Talvez você se pergunta por que eu tive necessidade de sair a forçar-me para vir aqui nessa igreja. Manchmal fragst du dich vielleicht, warum muss ich denn jetzt unbedingt hierher kommen und Talvez você se pergunta por que eu tive que sair de Ludwigsburg, ou não sei aonde, para vir até aqui. Vielleicht denkst du manchmal, warum musste ich jetzt unbedingt von Ludwigsburg oder von irgendwo bis hierher? Olha, a resposta está aqui. Da ist die Antwort. Porque você reconhece que você é doente. Denn du siehst es ein, dass du krank bist. E você procura do médico Und du suchst den Arzt auf, para sarar. damit er dich heilt. Aleluia. Então, tens tomado a melhor atitude. Und also hast du die beste Entscheidung getroffen. A minha atitude e do irmão, da irmã, Meine Einstellung oder eure Einstellung estamos demonstrando diante de Deus zeigt, dass wir vor Gott que nós somos enfermos. zugeben, dass wir krank sind. E precisamos de buscar um médico para nos sarar das nossas enfermidades. Und dass wir den Arzt brauchen, unsere Krankheit zu heilen. Quais são as enfermidades, irmãos? Was sind die Krankheiten? Para que Deus cure do meu egoísmo. Dass Gott mich von meinem Egoismus heilt. Para que Deus cure do meu ódio. Dass Gott mich von meinem Hass Para que erlöst. Deus cure da minha língua. Dass er mich von meiner großen Zunge Para que Deus cure do desejo de fazer que tudo seja para mim. und dass er mich davon erlöst, von diesem Wunsch, alles nur für mich zu tun. Para que Deus cure a falta do amor. Dass er mir die Liebe, die fehlt, wiedergibt. É essa doença que Jesus estava se referindo. Und das ist diese Krankheit, die Jesus E se vamos lá, noutros evangelhos, diz, sem mim nada podeis. Und wenn wir in ein anderes Evangelium gehen, dann heißt es, ohne mich könnt ihr nichts erreichen. Fazer. Meus irmãos, eu neste ano não prometo, não desejo falar diante de vocês. Este ano, irmão, vamos fazer aquilo e aquilo. Ich möchte dieses Jahr nicht davon reden, Geschwister, wir werden dieses Jahr das und das machen und das schaffen. Isso não significa que não temos sonhos. Das heißt nicht, dass wir keine Träume haben. Isso não significa que não projetamos fazer sempre melhor.
Das heißt nicht, dass wir nicht versuchen, das Beste zu tun. Mas para mim, eu pensei, Und für mich habe ich überlegt, em vez de dizer vamos fazer isso e aquilo, irmãos, anstatt zu sagen, wir werden das oder jenes tun, eu prefiro me entregar não ao Senhor möchte ich mich dem Herrn hingeben e que seja feito a sua vontade. und ich möchte, dass sein Wille geschieht. Amém? Porque a vontade do Senhor Denn der Wille Gottes é o melhor que nós podemos encontrar na nossa vida. ist der beste Wille, den wir in unserem Leben erreichen können. Amém? Irmãos, Jesus aqui nos ensina coisa maravilhosa. Und hier lehrt uns Jesus wunderbare Dinge. Bom, eu vou tocar um pouquinho, porque, irmão, nós precisamos perceber bem esta passagem que vem quando Jesus diz: eu não vim para os que estão sãos, mas os que estão doentes. Wir müssen diese Stelle, wo Jesus sagt, ich komme nicht für die Gesunden, sondern für die, die krank sind, besser betrachten. Irmão, eu e você precisamos de compreender isso. Wir müssen das verstehen, wisst ihr? Você precisa de encontrar a tua enfermidade. Du und ich, wir müssen erkennen, wo unsere Krankheit, unsere Schwachstelle Você ist. precisa de encontrar a tua necessidade diante de Deus. Du musst dein Bedürfnis vor Gott erkennen. Por que eu digo isso? Quando você compreender que você é necessitado, você é enfermo, Wenn du anfängst zu verstehen, dass du Hilfe brauchst, dass du krank bist. irmão, há duas coisas: doente, Es gibt zwei Dinge, krank necessitado. und bedürftig. Sabe o que acontece quando alguém é doente? Was passiert, wenn jemand krank ist? Quando alguém é doente, ele perde a sua independência. Wenn jemand krank ist, dann verliert er seine Unabhängigkeit. Ele passa a depender. Er fängt an, abhängig zu E werden. quando você depende, você não faz o que você quer. Und wenn du von etwas abhängig bist, dann tust du nicht das, was du möchtest. Sabe que nessa sociedade há gente que não gosta de atingir uma idade muito avançada. In unserer Gesellschaft gibt es Menschen, die nicht ein höheres Alter erreichen möchten. Eu sou deles. Ich bin einer von diesen. Sabe por quê? Wisst ihr warum? Não é medo de ter muita idade. Es ist nicht die Angst davor, alt zu werden. Só de pensar Nur zu denken, que você, até uma dada altura, dass du in irgendeinem bestimmten Alter será novamente como bebê. wieder wie ein Kind wirst. Isso começa a doer, Das tut mir weh. porque você vai começar a depender. Und du wirst anfangen, von Leuten abhängig zu sein. Aleluia. Mas é isso que Jesus chama, que você entenda que você é doente. Und das ist das, was Jesus sagt, dass du erkennen musst, dass du krank bist. Quem é doente vai depender sempre de alguém. Wer krank ist, der wird immer von jemandem abhängig sein. Quem é necessitado vai depender sempre de alguém. Wer abhängig ist, der wird immer die Hilfe von irgendjemandem brauchen. Esse estado que Jesus nos convida, que nós somos enfermos, Diesen Status, der Jesus sagt, wir sind krank, que nós precisamos sempre de depender de quem cuida de das heißt, dass wir immer davon abhängig sind, von dem, der aquele que cuida de nós. auf uns aufpasst. Necessitados. Abhängig. Necessitado, você reconhece que você não tem aquilo que você quer. Wenn du bedürftig bist, dann weißt du, dass du nicht das kriegen kannst, was du brauchst oder was Tem du que möchtest. depender de alguém que pode dar aquilo que você quer. Sondern du bist bedürftig darauf, dass jemand dir das gibt, was du. Agora juntamos essas duas coisas, doente e necessitado. Und wenn wir jetzt krank und bedürftig zusammennehmen, Isso significa que eu vou precisar sempre daquele que pode me ajudar. das heißt, wir werden immer den brauchen, der bereit ist, uns zu helfen. Eu não vou escolher se hoje quero e amanhã não quero. Wir können da nicht aussuchen, heute möchte ich und morgen möchte ich nicht. Porque eu preciso, eu necessito. Denn du brauchst es, du bist bedürftig. Assim é a minha vida espiritual atua. Und so ist unser geistiges Leben. Eu sou doente. Ich bin krank, Eu sou necessitado. ich bin bedürftig. Então eu preciso de alguém que me ajude. Also brauche ich jemanden, der mir hilft. Agora, falando isso na lógica.
wenn wir das logisch betrachten, amados, isso anula completamente das tut alles andere streichen. a ideia de pensar que eu vou na igreja Und das streicht diesen Gedanken, dass ich in die Gemeinde komme, se sempre eu receber o apoio do pastor. gut gefallen meinem Pastor zu tun. Amém? Então eu tenho que fazer na igreja se aquilo for assim e assim. Amém? Und dann muss ich das und das tun. Irmão, você vem na igreja porque você necessita de Deus. Du kommst in die Gemeinde, weil du Gott brauchst. Você vem na igreja porque você é doente. Du kommst hierher, weil du krank bist. Você tem que saber quem te cura de todas as enfermidades é Und Deus. du musst wissen, dass derjenige, der dich von all deinen Krankheiten befreit, Gott ist. E você tem que descobrir qual é a tua enfermidade. Du musst deine Krankheit selber herausfinden. Porque nem sempre temos as mesmas enfermidades, Denn irmãos. oftmals haben wir nicht alle die gleichen Krankheiten. Amém? Cada um tem a sua enfermidade. Jeder von uns hat seine eigene. E o médico sabe tratar com cada um conforme a sua enfermidade. Und der Arzt weiß bei jedem genau, was anwenden Eu vou muss. contar um caso para vocês, irmãos. Ich möchte euch eine Geschichte erzählen. Por isso que muitas vezes você não pode generalizar. Deswegen kann man viele Dinge nicht einfach verallgemeinern. Aquilo que você acha importante, Das, was du für wichtig hältst, para os outros não. ist es vielleicht für Para jemand uma anderes outra nicht pessoa não. wichtig. Eu tive um chefe durante quase 24 anos. Ich hatte 24 Jahre lang einen Chef. Sabem, ele ele é alguém que os irmãos não vão acreditar. Er ist jemand, das werdet ihr nicht glauben. Todos nós gostamos assim do bom cheirinho. Alguém que chega ao nosso lado, né? Wir sind wahrscheinlich alle so, wir mögen es, Quase a sua maioria. wenn jemand gut riecht oder duftet und neben uns ist. E aquele meu chefe é contra isso, não gosta do cheiro do perfume. Und er ist dagegen. Also ihm gefällt dieses Parfümgeruch oder gut riechen gar nicht. Amém? E é alguém que não passa sem aquilo. Und er ist auch jemand, der das nicht benutzt. Para ele não vale nada isso. Das ist das ist Geldverschwendung. É. E uma vez, falamos assim, coisa de informática. Und einmal haben wir über irgendwas von Informatik gesprochen. Ele falou de um sistema que eu nem conhecia, nem sei. Und er hat von einem System gesprochen, was ich überhaupt nicht kannte. E sabe o que ele falou para mim? Und weißt du, was er zu mir gesagt hat? Ele disse, Lucas, estás a ver? Siehst du, Lukas? Mas se eu falar das Adidas ou Nike, você havia de saber. Aber wenn ich von Adidas oder von Nike sprechen würde, dann würdest du es natürlich wissen, ne? Eu entendi logo que ele notou em mim que eu gosto das coisas. Tá vendo? Eu não sabia que ele estava a observar tudo isso. Ich habe gleich verstanden, dass er wahrscheinlich gesehen hat, dass mir diese Marken gefallen. Então, logo eu notei, cada um tem onde que se inclina mais. Da habe ich gesehen, jeder hat irgendwo einen Bereich, wo er sich mehr hingezogen fühlt. E uma vez aqui na nossa própria comunidade, isso é para a gente saber também. Hier in unserer Gemeinschaft, das könnt ihr ruhig auch wissen, O irmão Antônio, Orlando, war der Bruder Antonio und Orlando. irmão Benelo, não leves a mal, né? Seid mir nicht böse. O irmão Antônio que deu a ideia. Hat der Bruder Pai, Antonio das eu vi uns sapatos tão lindos, vamos ofertar isso no aniversário do Patrick. hat er gesagt, ja, ich habe ein paar schöne Schuhe gesehen. Es wäre schön, wenn wir die Patrick schenken würden. Eu disse para ele, não vale a pena. Dann habe ich gesagt, das Isso não é o campo dele. É a melhor coisa do computador, se você descobrir alguma coisa do computador. Dann habe ich gesagt, das braucht er doch nicht. Besser, wir geben ihm irgendwas, was mit Computer zu Este é o tun hat. universo dele. Tá vendo? Das ist seine Welt, das wird ihm Cada gefallen. tem o que, donde mais se inclina. Jeder hat irgendwie einen Bereich, wo er sich mehr hingezogen hat. E assim as nossas fraquezas, irmãos. Und so sind auch unsere Schwächen. Amém? Assim as nossas fraquezas. So sind unsere Schwächen. E então eu que tenho que saber aonde que o diabo pode me entrar com facilidade para me tirar outra vez na presença de Deus. Also muss ich wissen, Eu tenho que welcher saber. mein Schwachpunkt ist, wo der Teufel kommen kann und mich aus Gottes Gegenwart wieder rausziehen kann. Olha, talvez você diz, fumar não é problema para
Vielleicht sagst du, ja, Rauchen ist für mich Não é kein problema Thema. para mim. Das ist für mich kein Fumar não é Problem. problema para você. Vielleicht ist es für dich kein Problem, Mas tens outra doença. aber du hast eine andere Que Krankheit. você precisa apresentar essa doença sempre ao Senhor. Und du musst diese Krankheit jedes Mal vor Gott nehmen, Para que o médico cuide disso, irmãos. damit er darüber das behandeln kann. Então você que tem que descobrir a tua enfermidade. Deswegen musst du selber deine Krankheit herausfinden. Nem todos nós temos as mesmas fraquezas, Wir irmãos. haben nicht alle dieselben Schwächen. Amém? Há gente assim, pessoas que se incomodam na igreja de como se aquela apresenta-se assim ou não. Es gibt Amen. Leute, die denken viel darüber nach oder sie fühlen sich unwohl, Amen. wie sie sich vorstellen in der Gemeinde, was sie anziehen. Mas alguém que está na igreja ou lá na rua, se vê uma jovem assim, vestida assim, não lhe incomoda isso. Aber es gibt andere, die ob in der Gemeinde ist oder draußen, egal wie sie angezogen sind, Não é a fraqueza interessiert ihn dele. gar nicht. Das Mas ist nicht pode seine ter Schwäche, outra. aber kann eine andere Schwachstelle. Amém? Então cada um de nós Also jeder von uns possa descobrir sollte herausfinden, a sua fraqueza. was seine Schwäche ist. Um dia, um pastor falou assim para mim. Eines Tages hat Ah, ein irmão Pastor zu Lucas. mir gesagt, Um dia tive que confrontar uma jovem. Pastor Lukas, einmal musste ich einer jungen Frau E eu disse, irmão, então por was quê? sagen. Ich sag so, Ah, ja, sabe, was? agora, essas jovens ultimamente, elas quando vestem, e você sabe que a geração atual é toda perfeita e tal, né? Ja, und dann hat er gesagt, ja, diese Jugendlichen heutzutage, die Mädchen, die sich anziehen und so, Ela veste de uma tal maneira, sie zieht sich so auf eine Art und Weise an, parece que tem como é que se diz? Um costureiro, como é que se diz? Um que faz roupa mesmo para ela. sieht so aus, Sim, als wenn tudo sie justo. maßgeschneiderte Klamotten anziehen. Porque fica tudo bem apegado. Denn alles, was sie anzieht, sitzt perfekt eng an. Amém? E eu notei que o pastor se incomodou com isso. Und mir ist aufgefallen, dass dem Pastor das gestört Até hat, que foi falar para ela. bis er das ihr gesagt hat. Só que o que aconteceu? Aber was ist passiert? Ela sentiu-se agredida Sie hat sich angegriffen gefühlt e foi embora. und sie ist gegangen. Foi embora. Já não está mais na igreja. Sie ist gegangen, sie ist nicht mehr in der Gemeinde. A minha pergunta é: Jetzt ist meine Frage, quem é que cometeu dos dois? wer von den beiden hat den Fehler begangen? Um vai dizer que não, talvez aquele vinha provocativa, tudo aquilo. Der eine wird vielleicht sagen, nein, vielleicht war es zu provokant, oder? Eu, para mim, não dou razão em nenhum lugar, Ich gebe keinen von beiden. mas faltou um pouco de autodomínio. Aber es hat vielleicht ein bisschen an Selbstkontrolle. Eu vou dizer para vocês, por que eu vou me incomodar tanto por um caso na igreja, se na rua eu vejo de todo tipo? Warum sollte ich mich von einem Fall so angegriffen fühlen in der Gemeinde, wenn ich auf der Straße alle möglichen Dinge sehe? Não devo alimentar, mas eu devo preparar a minha, educar a minha gente. Ich sollte das nicht voran. Eu fico tão Aber ich apreensivo muss na mir igreja, selber das beibringen. quando está lá o verão a bater de verdade no cone que estraça, ó. Você fica aí a ver, tipo, está no campo de tênis. Hä? Hier in der Gemeinde sprichst du dann darüber, wie die sich anziehen, aber in der Königstraße, wenn es richtig heiß ist, dann bist du so wie auf dem Tennisplatz. Então a educação tem que partir de nós. Die Erziehung nós. muss in uns anfangen. E agora um caso um pouco fora do lugar, você tem que ter paciência, orar, para que o Espírito Santo amadureça aquela... E no tempo de Deus. Und wenn du so etwas findest, was nicht so an richtiger Stelle und Platz ist, dann solltest du geduldig sein und dafür beten, dass Gott das richtet. Ich gebe jetzt ein Beispiel von einem älteren Pastor der ist jetzt wahrscheinlich schon 90. Er hat darüber gesprochen, über einen Fall in Paris, wo die Pastoren sich richtig aufgeregt haben.
Und der Pastor war am Predigen und er hat sich nicht gut gefühlt. Und was hat er gemacht? Er hat seine Jacke ausgezogen und die Frau vorne bedeckt. Ist das notwendig? Ich glaube nicht. Das Beste, was er machen könnte, oder uns später mit seiner Frau zu sprechen, damit sie vielleicht später diese Schwester anspricht. Warum? Evitar humilhações. Dass man Erniedrigungen erspart. Amém? E Jesus, agora vou dizer, Jesus nunca usava a sua autoridade para distinguir, mas para atrair as pessoas para o reino de Deus. Jesus hat seine Autorität nie benutzt, um Leute zu verurteilen, sondern um in seine Gegenwart Se eu zu usar da ziehen. minha autoridade de qualquer maneira, em vez de atrair pessoas para Deus, eles vão embora. Wenn ich meine Autorität falsch benutze, dann werde ich die Leute nicht zu Gott ziehen, sondern ich werde sie von ihm entfernen. Jesus nunca usava o seu poder para destruir, mas para promover a liberdade. Jesus hat seine Autorität nie ausgenutzt, um zu zerstören, sondern um die Freiheit herbeizurufen. E nós não devemos ter medo de Jesus. Und wir sollten keine Angst vor Jesus Quem haben. deve ter medo de Jesus, irmãos? Wer sollte Angst vor Jesus haben? Você sabe quem deve ter medo de Jesus? Wisst ihr, wer Angst haben sollte? O diabo e os demônios. Der Teufel und seine Dämonen. Amém? Mas nós devemos ter, aleluia, Aber wir sollten respeito a Jesus Jesus e respektieren saber que Ele é o nosso libertador. und wissen, dass er unser Befreier ist. Amém? Jesus não usava da sua pureza para segregar. Jesus hat nicht seine Reinheit ausgenutzt, Oh. O que é isso, segregar? Segregar é separar. Auseinanderzuführen, zu teilen. Jesus não usava, por isso que ele estava sentado com os pecadores e publicanos para trazer eles para o reino do céu. Deswegen war er inmitten der Zöllner und diesen Sündern, damit sie in seine Gegenwart. O que é que nós aprendemos com isso? Was lernen wir daraus? Ter a graça de enfrentar coisas que estão fora do lugar para trazer no lugar certo. Wir müssen, Certo, wir irmãos, müssen aleluia. mutig sein, um Dinge zu suchen, die, sagen wir mal, nicht in Ordnung sind, ja, um sie in Ordnung zu bringen. Agora eu vou fazer uma pergunta. O pastor agiu bem em confrontar aquela menina que usava sempre o vestido assim e que ela saiu fora da igreja? Fez bem? Und jetzt frage ich euch, hat der Pastor das richtig getan, diesen Mädchen O que é que ele devia fazer em vez disso? Was hätte er stattdessen tun sollen? Esperar o tempo de Deus para ali transformar. Die Agora Zeit ficou com Gottes dois trabalhos. abzuwarten, dass er sie verändert. Ir pedir perdão a ela, Was sollte er dann tun? para ver se ela volta na igreja. Sie um Vergebung bitten, um zu gucken, ob sie É muito zurückkommt. trabalho. Das ist viel zu viel Arbeit. Jesus não usava do seu crédito para condenar. Jesus hat nicht seine Autorität ausgenutzt, um zu beschuldigen, Mas para oferecer perdão. aber um Gnade anzubieten. Jesus não usava da sua tradição religiosa Er hat nicht seine Religiosität para genommen, esmir dor, um Schmerz herbeizuführen, mas para promover a aber um Leben zu a bringen. vida. Jesus chamava todos o arrependimento. Jesus hat alle zu Reue aufgerufen. Agora vou encerrar com esse entendimento. Jetzt möchte ich mit Porque damit auch abschließen. os irmãos podem dizer assim, o irmão disse que não se devia falar para jovem que vem assim. O outro caso também foi escandaloso, o pastor teve que tapar as pernas da irmã. Ja, und diese Dinge, die der Pastor hier gesagt hat, von, wir sollen das nicht tun, O diese irmão Mädchen sagen und das, está querendo dizer que ele defende a imoralidade ou a libertinagem. möchte der Pastor vielleicht damit sagen, dass er diese Immoralität unterstützt. Não é isso. Das ist nicht das. Mas nós estamos a usar de como Jesus atraía as pessoas para o seu reino. O que significa? Jesus não legitimava o erro ou a vida errada. Und wir möchten das nicht gutheißen, sondern wir möchten das Beispiel geben, das Jesus benutzt hat, um die Leute anzuziehen. Er hat sie nicht verurteilt oder das schlecht geredet, was sie getan haben. Mas Jesus dava tempo para que a pessoa chegasse ao seu
arrependimento. Aber er hat ihnen Zeit gegeben, damit sie sich selber von ihrem Weg E para terminar, abwenden. Jesus nunca olhava com desprezo. Jesus hat nie die Menschen mit Verachtung angeschaut. Ah, olha como ela está, olha como ele está. Guck dir mal den an oder guck dir mal, wie die Jesus aussehen. sempre olhava com olhar de compaixão. Jesus hat die Compaixão. Leute immer mit Liebe angeschaut. Dos exemplos, irmão, já não vou buscar na palavra. Und ich werde dieses Beispiel nicht aus dem Wort O nehmen. primeiro exemplo é que ele estava com pecadores e publicanos. Das erste Beispiel saß er mit den Zöllnern und mit den Sündern. Dos outros exemplos é quando Jesus foi abordado com um jovem que estava leproso. Und das andere Beispiel war, als Jesus mit einem Leprakranken zusammen war. E diz que o jovem se prostrou diante de Jesus. Und das heißt, dass dieser Junge sich vor Jesus gekniet hat Pedindo a Jesus que purifica-me. und hat ihn darum gebeten, dass er ihn reinigt. Na tradição dos judeus, In der jüdischen Tradition os leprosos tinham que estar fora do convívio de muitos. mussten die Leprakranken ausgegrenzt Eram den considerados anderen Menschen imundos. leben. Sie wurden als unrein bezeichnet. Mas a palavra diz que Jesus aceitou. Sim, serás purificado. Aber Jesus hat ihn E trotzdem Jesus akzeptiert purificou. und ihm gesagt, du bist gereinigt. Und er hat ihn gereinigt. Então Jesus não despreza. Und deswegen Ninguém. tut Jesus niemanden verachten. Então nós precisamos ter a graça de Deus para que nós não tomemos nenhuma atitude que seja interpretado como algum desprezo. Deswegen sollten wir die Gnade Gottes in uns haben, damit wir keine Taten von uns geben, die vielleicht verachtend wirken können. Ou uma atitude que seja interpretada como segregar. Oder eine Tat, die uns auseinanderteilt. Mas Oder porém tenhamos ausgrenzt. sempre a graça de trazer as pessoas perto. Aber wir sollten die Gnade haben, um die Leute zusammenzuführen. Porque não somos todos iguais. Denn wir sind nicht alle gleich. Cada tem o seu jeito. Jeder hat seine Art. Mas todos nós somos preciosos diante de Aber wir Deus. sind alle wertvoll für Gott. Que Deus nos abençoe. Möge Gott uns segnen. Então descubra a tua doença e a tua necessidade neste ano de 2020 Also finde in diesem Jahr heraus, was dein Bedürfnis und deine Krankheit ist, para que você nunca fique distante do teu médico, damit du niemals weit entfernt von deinem Arzt bist. para que ele cuide dessa doença todo o tempo. Dass er diese Krankheit behandeln kann in jeder Zeit. Que Deus abençoe, amados. Gott segne dich. Amém.